Elsa. Tadi katanya mana Elsa? Gue takut kehabisan orang. Sampai maghrib ini mah. Itu ngapain dikeberin di situ? Hah? Ngapain? Lagi diangi. Nasi. Gue mana dandan di kandang ayam. Belakang ya. Apa nelor gue. Udah. Ini marah-marah aja. Mantepin biar ngadu anggar. Gua mah yang tua kagak disentuh. Dia mah masih muda lo lihat pentilnya lagi muda. Puasa. Empok mau kemana? Mau kemana? Aduh. Ini uang mau kemana? Hah? Wah. Sama lagi ngegerbek Abang Mardi deh, gua mah. Emang acara kagak ada kumpul-kumpul gua naik. Hah? Ngomong dari jam berapa datang? Tahu gua mah dari bedug subuh. Lah, ini panggil mamang ya. Nggak tahu lo panggil mamang ada gak ucok. Bang. Kenapa sih? Ya Allah. Iya. Jadi kapan? Iya, gua jadi begini amat. Iya, udah 2 tahun udah gila, sekarang gila ya. Udah lama ya orang gila ya. Ya, Tapi selama corona alhamdulillah bisa mendidik gua. Ngapa? Banyak bersyukur. Iya. Didik dari mana sih? Oke. Selama corona enggak, Mbak. Nambah corona ngapa? Enggak, katanya rumahnya. Lega. Rumahnya Nambah Oh, meter. Nambah berapa meter gitu ya? Lega. Iya, namanya nambah 2 meter atau 3 meter. Lah apa aja yang laku gua jual. Wah, ono sama kayak tukang rendang gini ya. Lah ya kan gua memang namanya emang di panggung suka ngehibur orang. Udah, Pak. Iya, dilarang kerumunan. Oh. Lah iya. Enggak kekedik banget. Lah bagaimana kagak seketik gua dandan. Ini lah selama ada corona apa lagi pada bolong. Iya, selama corona itu ya. Ini apaan ini? Emang kagak kebeli-beli. Masya Allah. Indro. Ah. Ono bini lo. Tinggal tulang. Mas. Ya, gua sih. Ini abang. Bagaimana kagak mau tulang mulu ya, om cuci tangan doang gua ngikutin makan mah kagak. Ya ampun. Bini gua lupa di Triska om berdua. Triska. Gua ngikutin protokol cuci tangan rajin banget tiap hari. Makan kapan? Kapan kemarin dapat bantuan? Bantuan apa? Kemarin. Yang mana? Itu yang sekarung beras, pasir. Bukannya nukang. Bukan apa sih? Dia mah kadang-kadang di rumah emang makannya dia mah api. Lah tanya tuh. Emang masih pulang hobi. Kagak mau. Nggak mau kok dia mah. Nggak mau. Dia mah kalau makan pagi-pagi pur. Emang gua ayam negeri. Udah kayak fisik. Laki gua ngedekem di rumah gua yang nelor. Kenapa sih, Dro? Gua mau resep ini lihat. Lagi nyampe rumah aku kayak pada curhat banget. Bang, ada keras banget di sini. Keras banget. Tahu dia mah habis nukangin bata aja diserapin di situ. Semua kalau bener memang agak keras. Udah kayak bangok begini. Ini malah orang bisa diem. Rambutnya depannya di blow, belakangnya di on. Jadinya? Jadi blow on. Aja. Nih kayak gua. Apa? Depannya di set, belakangnya pakai iketan. Jadinya? Lah setan. Ya, mendingan gua blow on daripada setan. Udah, setan yang blow on jangan pada berantem. Iya, taruh direbutin, berantemin, Iya. laki kita udah nggak ada. Lu tahu sendiri, gua mau marah-marah sama siapa? Gua mau pulang emang negara gua Indonesia, iya gua mau pulang ke Indomar. Indomar mending apa? Nah, ini Indomar mah enak. Punya dia tinggal ngegesek, makan tinggal ngambil. Itu sama Indomaret itu tuh, katanya aman. Depan. Iya. Nggak aman. Iya. Lo tadi ibu-ibu pakai jilbab, cakep banget lah. Kenapa? Buset, di dalam Alfa ngumpet-ngumpetin susu. Wah, berarti itu orang coba kedok doang pakai jilbab. Ada CCTV diantepin, ibu. Lah, Itu nggak ditangkap, tangkap itu mah. Lah ngumpetin susu. Kagak boleh. Nggak boleh. Kagak boleh. Lah emang ngumpetin susu nggak boleh? Nggak boleh. Berarti mencuri. Yang bendera kan? Enggak, ngumpetin susu. Iya, susu bendera. Emang Bo kalau di Alfa kalau belanja susunya diembrah. Iya. Apa? Susu kaleng. Apa tadi? Jangan dibahas. Udah pak. Susu kaleng, susu kaleng. Oh, kok si Majang masih jualan susu di Susu. Bubuk. Susu. Yang belum cair kali. Busut. Deh. Yang buat bayi. Susu yang ada ciputnya. Susu ada ciput. Memang itu ciput. Sayur kuning. Ustaz, sayur kuning. Harus lagi. Ngapa lu tukang gendang lagi ketawa apa ntar gua kutuk lu jadi malingku. Jadi malingku tak kendang. Mana gerah ya. Oh. Ya Allah, nakal banget. Tembakan tiang. Lagi kiri kemana? Apa nafsu juga? Astagfirullahaladzim, gara-gara suntik paskin jadi daging pada hilang. Suntik apa? Pasti. Suntik apa? Paskin apa sih namanya? Vaksin. Lah si Majang kagak bisa nyebut protokol. Lah siapa yang majak? Siapa? Jadah. Lah, Majang aja bukan. Kalau gua disebut majak jengkel banget. Emak gua pun sayang banget. Sayang apa? Duh, gua mau makan ditungguin. Bener sayang, Lah Jak. nambah digetok. Itu mah bukannya sayang, Majang. Tahu nasi orang lagi nambah. Kali nih sayang banget ditungguin. Masalah abang Kenapa? pakai lensa ya? Lensa. Buset, matanya merah kayak gua. Bukannya lensa, Jang. Soplen. Lensa. Apaan Lah sih? iya masa pakai lensa? Apaan? Soplen. Koplen. Lah soplen apa lagi? Lah ngapa? Lah soplen apaan? Hah? Soplen. Lah gua nggak tahu. Itu yang dimasukin ke biji mata tuh. Lah kemarin gua mah soplen gua pas gua cabut itu lengket. Lah orang mau dilem sama getah sao. Lah bukan Masa Allah, Ngapa? hidung apa bangok? Hidung mah enakan yang panjang begini jarang sama film, Jak. Buset, gua kasihan banget ini ya. Bagian kita ngeliat virus lagi ngomong. Jak, gua dianggap virus lu corona. Goblok ya bang. Biarin kita mau jadi virus enak, jadi aman kemana lagi nyelonong kagak ditangkap virus. Iya. Kagak ditanyain ya. Jak, ntar kita pulang begini aja udah berdua ya. Nyari tambahan. Mandi. Lah, emang zaman kompak dulu. SD. Orang mah pakai sepatu hak, pakai sepatu pantofel. Sepatu hak, sepatu pantofel. Ah, ya. Lah itu apa ya? Kenapa, Jak? Masih mentah. Emang lu nangka mateng jatuh. Lah si Majang orang gua diatur ditendang. Dia kalau nggak ada kulitnya rontok. Ya udah apa, Jak? Ya gua orang Ya jangan marah, saya katong. Dia kali Iga jarang kan marah mulu ya. Lah iya nggak bisa. Iga jarang marah mulu. Hei cepok. Udah kayak zaman dulu udah kompak. Ya Allah. Ya udah. Bingung yang ngomong apa. Iya. Udah lama. Keder ya. Ya makin gua mah nggak apa-apa. Iya. Ya, Ke sini ya. Emang kita emang harus gitu. Abang kesini ngapain, Bang? Hah? Abang kesini ngapain? Saya. Iya. Ya saya mah di sini orang di WA. Di WA. Sama Bang Mardi. Iya, suruh datang. Sama Bapak RT. Iya. Iya, emang acara kali emang tadinya mah kan tanggalnya tanggal bukan bulan ini. Iya. Bulan yang kemarin. Bulan kemarin. Batal. Batal. Bulan Juli. Karena masih ada PPKM. Iya. Oh. Ada singkatan kali sih, Bang? Ada PPKM. Iya, pelan-pelan mati kali ya. Hah? Buset, PPKM gak tahu. PPKM itu para panjak kagak manjak. Nganggur. Pada pensiun. Iya. Perpanjang lagi, diperpanjang lagi. Diperpanjang lagi, Bang, sampai tanggal Kemarin 6. katanya terpanjang 6 kayak 2 September ya? bulan. 6 September ya? Tuh diperpanjang lagi sampai 6 September. Makanya ntar nih abang semua diperpanjang nih. Oh, diperpanjang apanya? Diperpanjang semua, dipanjangin nih. Apanya? Ditarik. Kemarin katanya diperpanjang sebulan, lah setahun. Lah iya, Bang, nyicil-nyicil, Bang. Oh gitu ya. Iya, seminggu. Oh gitu ya. Ya kita mah ngikutin peraturan aja Iya, ya, Bang. kita ngikuti peraturan. Yang penting kita pemerintah. sehat-sehat semua ya, Bang. Nah, yang penting kita sadar diri aja. Iya. Nah, Nih, makanya ini udah dapat izin walaupun kita kadang siang sampai sore juga. Kita udah mulai bersyukur. Tapi kita ini ngehibur sini.